munthu wina aliyense amakhala ndi kale lake, ndipo kale lakelo limakhala labwino kakhonera zoti kuyamba kukumbukira momwe iweyo ndi wachikondi wako munakumanirana. Aliyense amakhonera zoti ali ndi mbiri yake kuti kodi wachikondiyo anawafikira bwanji kuti iwo azitchedwa mayi ndi bambo, komanso kuti afike polola zinatenga nthawi yayitali bwanji kuti afike pomulola. Akakwatirana chimachitika ndi chani, amapitirana muzotani, makhalidwe yawo amakhala muzotani, amaphunzirana muzotani. Imene ndithu ndi programu ya Munakumana Bwanji imene imakubwetserani ndithu zonsezo kubwezetsani mbuyo mwachikondi mwanu kuti iniwo muthe kukumbukira mmene munakumanirana ndi okondedwa anu. Osati kuti mungokumbukira chabe, koma kuti ena ake amene akuonera programu ya akaonera athe kuphunzirapo ndi kutolapo ziwiri zitatu kuti kodi iwo asanawo amafuna kupanga chisankho cholowa m'banja apange zotani, adziwe kunena zoti kodi m'banjamo mumachitika zotani, mmafunika kupitirana motani. Imene ndithu ndi programu imeneyi ya Munakumana Bwanji. Lero programu ya Munakumana Bwanji tili mudzi mwa Jilani, mmene ndithu ndikwati mfumu yayikulu Jalafikuwa mboma lija la Mzimba. Kunoko ndithu tili kunyumba kwa mayi Grant komanso Nanse Munthali. A Grantiwa ndi amfumu a Jilani amene tifuna kunena zoti atifotokozere kunena zoti kodi iwowa ndi okondedwa awo anakumana bwanji. Lero ndithu tachitengera chinthu cha mtengo wapatali kuti tafika kunyumba kwa mfumu kumenenso nawo ali ndi mbiri yawo yomwe tifuna kunena zoti atifotokozere kuti kodi ndi okondedwa awo anyabota anakumana bwanji. Ndi nyumba yawo ndi kumeneko ndithu, kunyumba kwawoko ndi kumeneko tiyendere limodzi. Ziko mweyewo Fikani. Tathokoza taonga. Chabwino mama Nyabota. Tathokoza kuti mwatilandira bwino. Taonga chomene. Yewo. Ndiye mama ndathokoza kuti ine mwandilandira kunyumba kwanu kuno. Taonga. Ziko mudakupezani ndi program imene ya Munakumana Bwanji. Tufuna timve zambiri kuti kodi inuyo ndi bambo Grant Munthali munakumana bwanji. Ineyo na dada Grant Munthali iwo wakanyamuka kuno kuluzi na kunilonda ine kuhewe na ukafumbira. Mukakhala kuhewe. Kula akafikira pa munthu miyake iwo wa Grant akati mwananga. Ndena akafumbira kula mboyo kuti mpenja mwanakazi. Nde ukula kuti kwa mwanakazi munga mutola ni mwanakazi yula Nanse Bota. Ndena do akanisanga ine tasangana kena akaine nkayamba ukana ufume kuluzi kuza iwo wana akuonera nukuti iwo wakanyamuka kuno nokafumbira akamwanakazi kuhewe. Mama kuluzi tu ukafika kuhewe ndikutali kwambiri kuchoka kunoko basa amenda khomo ndi khomo kunena zoti ndabwera ndiwodira ndifuna mkazi emali mbere. Ayi anazo wana ndi mbale wanga. Oho yemwe amakhala kunoko kuluzi. Amakhala kunoko kuluzi. Ndi anauza kuti uko koma inuyo ndi ana anu awo amene munga kukhoza khana bwinobwino ndi mbale wanga kumutsiko. Pamene anafika kuhewe ndipo ti mbale wanga nandiuza kale kuti kubwera lero. Ndena vomera kusenyezera panaibe sizokana kuti ayi sindufuna mena nkabwera munayi mutapanga kaye chisankho kuti mamuna amene akangobwera ndikamuona ndimuyankhasa kuti sakuti basi. Cholinga chimene anandiuza kuti ndi ana 5 mkazi amene ndinakwati anamwalira ndekuonaso ineso mwamuna amene ndakwati anamwaliraso nde ineso ndimakhala ndi agogo ndi agogoso andisiya. Nde woso amanena kuti ine ndi ana komanso ndi abambo wangu koma amayi anga amene anandibereka anamwalira ndiye tinali ndikukhala ndi amayi athu ang'ono koma ndi okalamba. Ndeweyo nditukalera ine abambo wanga. Nde nangochivomera kuti ndithu ndi Mulungu ndi amene atani awatuma kuti mamuna osaita ovutikira ochitobwera yekha. Ndi pamene navomera koma nakhala kumuzi pafupi mwezi osabwera ndeke naka ninazabwera ndikufika pano. Mene anabweramo iniwo mwanena kaloniya zokuti kuti mbale wanu uja amakhala kunoja atakuzani kale kuti tsiku lakutera kuti kubwera ada mwa Grant omwe akufuna mkazi iniwo chisankho munayi munachipanga kale. Atabwere nikwaona munakhutitsidwa kuti mamuna amene ndimafuna uja ndi amene nakhutitsidwa. Munaona mochani mayiwo chimene chinakugwira mtima iwo chimene naonamo chokuti iwo anandiuza kuti ineyo ndine munthu wopemphera komanso zomenyamenya mkazi ayi
koma iwe mmene ndakuonera ndi ana anga ukhoza kakhala ubwinobwino ndi abambo anga ukhoza kakhala ndithu koma chifukwa choti m'bale wanga anauza kuti koma m'bale wanga umene mwamukafusira ukuku anakhala ndi agogo ake kwa nthawi yayitali anali ndi ujeni ngati anadwala kwambiri ndiyo anali ndi stroke 2 years koma ndimasamalira ineyo koma iwo anali amuna ndiye kuona umene ali nda agogo apano aja basi mangona kuti ineyo chimozimozi ndikhoza kukasamala chifukwa chake ndimavomera ndithu chabwino ndiyeno atabwera iwo atabwerera dongosolo ono lidayenda motani zidangothera pompo panebe dongosolo lilonse kuti kapena poti ndino akuluakulu ina adakwatirapo basi ndidzabwera tsiku lakuti zidayenda bwanji iwo mmene zinakhale anewo ananditumizira ndalama ndi nangofika nafika paluza apa ananditenga ndi napeza anthu akundilandira akandilandira basi ndakhala nyumba 2 days la namba 3 ananditulusa ndofuna ndimve mwambo okhala nyumbamo zidakhala bwanji mudafika anandiyika nyumba 2 days kuti mutani kuti ndikhale ndipume kucha kwake anthu auze anthu azandilange kuti ngati nyumbamo simunkatuluka simunkonana anthu ina aliyense mukafuna kusamba anangotereka madzi ang'ono anga uzandipasira basi ndikasamba basi ndilowa mobisala kuti ena akasaona kuti anthu asandione chabwino kenako basi kukacha ananditulusa kuita na anthu azigogo ndani kukhala pabawa paja ndikundilanga kuti pano wafika wapeza ana wapeza ndala panala munabweraso ndakwanu kapena adakulanga ndinoka ndeka anandilangalanga bwinobwino kenaka basi uyamba kuphikira anthu basi atangomaliza kulangani chabwino ine anyabotha ndifuna mukandiyitanire ndithu amunthali kuti nawonso timve mbali yawo mene afotokozera ndi ndiupatseni mpata kuti mukandiyitanire ndithu amunthali kuti zapitirize kuchezera limodzi taonga chomene zikomo ndithu mmenemu ndimene ambira programu yathu ya lero yamunakumana bwanji pano pa Mbava Television mukhoza kudutsa pomwepa ndithu ngati ali kuseliko mmenemu ndimene ambira ndithu programu yathu ya lero yamunakumana bwanji pano pa Mbava Television yomwe tsiku la lero takutengerani ndithu kunyumba kwa mayi ndi bambo Munthali kumeneko ndithu mudzi mwa Jirane mfumu yayikulu Jalavikuwa mboma lija la Mzimba atifotokozera iwowo chiyambi chawo mene anakumanirana atifotokozera anyabotha anali ndi mamuna emwe ndithu anatisiya mzimu wawo semumtendere ndipo amunthali nawonso anali ndi mkazi yemwenso anatisiya mzimu wawonso usemumtendere ndipo iwowa anachoka kuno kuluzi kupita kutiko kupita kuhewe ndetu funa ndimve kuchokera kwa Munthali kuti nchifukwa chani adasankha onera zokuti akapeze mkazi wakutali komwe kuhewe kuchoka kuno ndithu kwatiye Jalavikuwa ndi ukapeza mkazi wakuhewe tufuna ndimve zambiri kuchokera ndithu kwa Amunthali amayi ali kuti amayi aja ali kuti abwereso nawo ticheze nawonso limodzi Amunthali ndithu ndi amenewo anabwera okha panopa ndithu tifuna kuti akatitanirenso mayiwa kuti abwere limodzi tichezere nawo limodzi timve zambiri zokhuzana ndi iwowa kuti kodi atawalanga pabwalo atayamba kuphikira anthu umoyo wawo wa mbanja wakhala uyenda motani imene ili programu yake yamunakumana bwanji yomwe ndithu makubweretserani mawanja osiyanasiyana omwe amakhala kuti fotokozera zachikondi chawo komanso ndi cholinga chokuti ife kwinako tiziphunzira ziwiri zitatu kuti kodi timve kuti kodi anzathuwa anakumana bwanji ichichi ndithu ndifuna muchigwira anyabotha mbali yapakatipo olomungochika pa miyendopo kuti tizimva bwinobwino zimene akulankhula bambo Munthali ndakulandirani mu programu imene yamunakumana bwanji taonga zikomo atifotokozera zambiri anyabotha atifotokozerapo kunena zokuti inu mudachoka kuno kuluzi ndikupita kuhewe kukasaka mkazi nchifukwa chani kuluzi kuno kunalibe akazi oti mukatha kuwapeza Munthali nchifukwa chani mudakachita kukasaka mkazi kuhewe nata nkauta kuhewe kapenya mwakazi chifukwa kuno kala mnyani oyo umanya wakati wa kuhewe sono ini nkha katwa mwakazi akataika 207 wanika wana 5
so nkhawatikani ngasanga mwanakazi nji uyu wangalera so vana tingafuna kulera vana naye osoyesa wakulera vana panyi vachikulu so mnyantika nikatosi pako yeve maru atutipaka du ana atakuuzani munyane uja kuti uku hewe ndi mbale wanga ndithu ne akatanga twaku ndiyo tikatatu sikura mbota kasangana na vanyana navo kudumbisana kufufuza ngasa vanyana navo vari wakhala kuhevi kukosa bwino vavo vakusunga gugu vavo so nguti hayi mbwe chiwemu akanava msunga nangasakasungira agogo amchiva kuti vafumbana ina vana 5 wamulera munamuziratu kuti ine ndi ana 5 ukalera wakani ndetu nkhu simunaope kuti ana 5 achuluka mayi hayi simuno ndinavomera nangasimafuna banja vana 5 wamulera vazomeresa mbwenu isi mbwenu nthengo ikambira mpha butapulikana ndichifukwa chake mbwe tatoana viza pano pavichi pano nyumba eya achabwino amnthali tisewere nyimbo ino yosangalala kunena zokuti anyabota mwakaona kuhewe mwakhutitsidwa nawo ari munarumizira transport kuti abwere kuno anabwera anakatengedwa paluzi apo pa stage ndikubwera nawo kunyumba kunoko iniyo mukusangalala kuti mkazi ndinampita kuhewe uja alidi serious wanditsatira kuti adzandirere ana anga ndi makolo anga tisewere nyimbo yanji yosangalala asankhe yoti moyo muli kunipa banja muli kunipa vili mauko ino imene anaimba ndani tosi akuimba amene anaimba ani sumu yati ya Katolika chabwino nyimbo imene ndithu kusankha kwa anyabota kwasankhira ndithu okondedwa awo omwe ndithu napatsa mwayi kuti asankhe nyimbo yoti tasewerere posangalala kuti anyabota achoka kuhewe abwera kuno kuluzi kuzaliyamba banja si choncho anyabota tifotokozereni amnthali kunena zoti mkazi atabwera ino chimwemwe chanu chidali chotani kumona kuti mkazi ujadi akuoneka kuti wa serious wakutsatira ni dini kubwera kuno chimwemwe chanya kuti basi yakazikika ananga nilera bwino chifukwa pali munthu wolera ananga mmakolo inu munafunira mkazi kuti adzolelere ni ana usati kumkonda zonse yamba kumkonda losatira zake zonse komano mene anakuzani koyambirira anzanu anja kuti kwathu kuli mkazi inuyo anakuonetsani chithunzi kuti mkazi ndioneka chonchi kamene munangoti ndikazionera konko panalibe chithunzi koma ndikaona ndikazionera konko mutangomuona mkazi wamtali bwino ochepa thupi akutuluka nyumba inuyo mudamva bwanji mumtima nakondwa kwambiri kuti mkazi uja ndampata mganza kuti
tivomerezana kaye koma tinagwirizana. Aha. Chabwino tipite kwa inu anyapota kuti mwabwera kuno banja mwaliyamba. Tingafotokoza kuti umoyo wanu wa mbanja wakhala ukuyenda bwanji kuchokera mwati chaka chanji chimenechi mwati papita zaka 14 ndithu muli limodzi. Umoyo umene wa mbanja wakhala ukuyenda motani? Ya umoyo wa mbanja kuyenda bwino kwambiri. Mmene tikukhalira. Kwa timadalira kupemphera ndi ana athu. Panopa mmene tinakhalira ndi amunangawa ana tinapeza ena ali standard 3 ena standard 4 koma panopa ena ali form 4 ena ali form 3 wina ali ku Muju form 4 wina ali ku Nkhata form 3 wina standard 8 koma mozi mkazi ndi amene anakwatira ku Muju. Ndi panopa ndikusangalala kwambiri ndi banja langati. Ndithu Ana oso mukhana obwinobwino ndithu. Kwambiri. Akozo mango nama kulererani bwino ana. Bwino. No uli banja anu ditu njino anthu ovana pa birthday ya madala amene amakwanitsa 100 years mumagwada kuvina. Tifotokozeni zambiri za dasi manager kuti dasi manager bwanji. Manager munaphunzira kuti mukakhala nyumba mwanumu ndi dasi omwe mavinidwa simakhala bwanji. Hayi inali nthawi basi vina mogwada. Mukasangalala ndi abambo. Aliyesa akamasangalala amakhayo mene angapangire. Chabwino ndiyeno sindikudziwa nonera zokuti zokhoma sizimalephera mbanja. Mwina potengera nonera zokuti inu machokera kubanja kwina munthaliso amachokera kubanja kwina mukakhonera zoti mwina pena pake sizinende bwino ngati anthu akuluakulu oti mwakumana okuluakulu mumakambirana bwanji kupangira kuti anthu ena mwakuonera athenso kuphunzira ziwiri zitatu. Ife tikakumana ndi zokhoma ndi azangawa aka nyumba mwathumu timayamba tikhale wina mwina alowera koma ikakwana nthawi timayitana kuti bambo pena pake simunalankhule bwino. Iwonso nawonso amanenanso kuti amayi pena pake simunalankhule bwino. Nde timauza pani nalakwisa pati wina kuti apa inenso ndikuti apa kenaka basi timaonesana kuti umoyo usu wabwino koma kuti tizikhala choncho basi zimakhala bwino osati kuti tikauze ena ukati kanyamuka nkhani ya orengo kuti amunthali ali ndi azibale awo ambiri pamudzi pano inu mukangoputana munthali ndikauza chimene angaja adziwe zimene ndichita. Sizingatheke chifukwa choti awawa ndi afumu. Nde nkhani iliyonse ndi afumu baja. Nde nkhani yonse yoti ya nyumba akauze anthu nduti tiyalusika. Mayefunika kuti mukhale chitsanzo chabwino. Tiwe chisazo chabwino. Anaso athu aone chisazo mmene timakhala iwo ndine. Ndithu. Ndizoona munthali afumu ndi mmene mmakhalira ndithu mukakhoti mwasemphana. Choncho timakhala choncho. Timakhala pasi kugwirizana kukhulupirana. Ana athu zinati akakhoti alakwitsa mwina azimayi ola azibambo timatha kubakira ana. Mwina amayi kuti adzudzule ana inu abambo kuluso kuti nchifukwa chani mwana wanga ankalipira chonchi zimenezi inu amunthawi simuchita. Singachite koma timayitana ana kuti onse tipangira limodzi. Malangizo tipereke limodzi kwa ana aja. Makhala limodzi ndi ana pasi. Chabwino ndi anawo mukakhoti mwakhazika machoncho amachimvetsetsa bwanji. Ndikufunsira dala izi zifoti suti ndinu nokha banja lomwe munakwatira kuti wina ali ndi mwana wina ali ndi mwana. Anthu ambiri akakhonera zoti akakwatirana mabanja oti kwina kwali ndi mwana kwina kusali ndi mwana kumakhala kusamvana makamaka pa nkhani ana aja. Inuyo tifotokozereni chitsanzo chanu chabwino kuti ana anu ndikhoti mayi mwana wanu amene munabwera nayo chikohewe muli nayenso pompano. Anatsala ali kuhewe koma amatha kubwera kuno. Chabwino ana anuwa mumatha kuwaunikira motani kuwalangiza motani kuti akhale ana aulemu kwa mayi awo. Ana anga amamvetsesa bwinobwino ndipo akakhala mwana aja wakuheja akhala limodzi akhala ngati bambo mayi ndi mmodzi kukondana chikoni chimodzi basi. Palibe kusayinisana kuti uyu ndi bambo aganali wina koma amakhala ngati mayi mmodzi bambo mmodzi. Chabwino zimenezi mukuona kuti zimamanga bwanji mabanja makamaka kwa mabanja omwe akwatirana ali kale ndi ana mukati muone kuti makhalidwe ngati amene wawo omalera anawa mopanda tsankho. Ine ndimalangiza kwa mphunzitsi zonse kuti awa ndi amayi anu. Musaganizezo amayi omwalirachi. Mayi one youth basi. Ndichoncho abota. Andi choncho. Chifukwa chake choti munthu ine ndi ana
awaso ali ndi ana nde ana ngati sagwirizana ndikuti akutolera umoyo umene timakhala ifeyo, koma ifeyo ngati timakhala okondana ndikuti anaso aja azikondana. Eya koma ndikulimbikisaso azanga ina amene ali ndi kuti anabwera ndi ana apeza so bamba ali ndi ana azikhala chisazo kwa ifeyo kuti ana onse aziatenga ngati ndi awo osunga nzawo saziwika ndithu. Achabwino ndiye pakana ibano tisereni niyo nyimbo yanje vina mwasankhira ndino abambo simuja mwana kusankhirani ndiwo tisere nyimbo yanje ene ani omwe basi tisereso nyimbo imweyo mwavomezana nazo anyapota. Ine ndavomera kwa banja ili chuta ndi wakunipasa Ali banja ili chuta ndi omwe anapereka. Tisereso nyimbo imwe ija imene ndithu tinasewerera abambo. Izizi ndithu zikundimvetsa kukoma kuneyo zoti anthu akakhola kukondana zochitika zawonso zimakhala zofanana. N'chifukwa chakenso chesi chawo cha nyimbo chilinso chofanana. Tiye tionere nyimbo imeneyi. Tikupitirabe ndi program imene yamunakumana bwanji ndipo pano tafika chigawo chomaliza chimene ndithu tili kucheza ndi mayi komanso bambo Muntali amene ndithu tapeza mmudzi mwa Ajilane mfumu yayikulu Jalavikuwa. Muntali ndithu ndi amfumu Ajilane amene ndithu tachitika mwayi kuti tsiku la program imene yamunakumana bwanji ndithu ndi amfumu amene akutifotokozera zambiri zokhuzana ndithu ndi chikondi chawo m'banja mwawo ngati mmene mwamvera kuti anyapota ndakuhewe kumeneko ndithu anali kubanja kwina komanso Amuntali ndi akuno kuluzi analiso ndi banja lina koma banja lawo ngakhala kumana kuti wina kayendiana zonse zikuyenda bwino. Chabwino ndiye ndifuna nayo zoti ne Amuntali mundifotokozere kuti mu zaka 14 zimene mwakhala limodzi ndi anyapota mungatifotokozere zoti ndi mu zaka zimene zizi munyengo yanu yabwino imene mmaona nayo zokuti inu mmasangalala kuti ngakhala anyapota atakukhumudwitsani koma niyo mmakumbukira zabwino zimene ndithu anyapota anasintha pa moyo wanu munyengo yanu zausangalala zimene zakhala zikuchitika muli limodzi mu zaka zimenezi 14 chinachitika ndi chani? kuti Muzaka 14 zimene zizi chinachitika ndi chani chimene mmati mukamakhala mmaneyo zoti komeneyo mkazi yedu ndinapanga chisankho chabwino kanitenga kuhewe? sana sinthepo moyo wawo nthawi yonse kukakhala kulangizana likalakwa amanilangizanso iwosakalakwa timakhala limodzi zambiri ngakhale mbanja zoyipa zikhoza kukhalamo koma limakhala pansi izi zichokepo tiyambe moyo upya ndipo tikakhala ndi nyengo iliyonse timakhala wosinthika kuchoka koyipa kupita kwabwinoko iye kuti zonse palibe nthawi yoti awa apita kwawo chifukwa tayambana koma akapita kwawo mwamtendere. Chabwino anyapota ino mungatifotokozere zotani kuti kuchoka ulukuhewe kubwera kuno mungafotokoze kuti munyengo yabwino yachisangalalo Amuntali anapanga zotani? Ine ndiona kuti palibe chimene anapangapo paliponse pamakhala pabwino. Mumakhala achimwemwe nthawi zonse. Achimwemwe nthawi zonse. Mwina tinayamba kuyambana munthu sungayambane kufuka kuchoka mama mpaka na mazulu. Bible limakana. Aisanga nditero. Koma kuyambana pang'ono basi mwatani. Koma usati nthawi zambiri kuyambana. Nduti ana simungalire bwino. Koma gogo aja nduti sitingasunge bwino. Tikhoza kwa kumudwisa. Ndori nyonse muzingu asunga ndi njala. Koma timakhala bwino kwa chaka gogo ali ndi moyo umenewo.
akazi awo agogo aja anasiya ndikale ife ndi amene timasamala ndithu Chabwino ndiye malangizo anu angakheorani tiyambe ndino anyabota kwa mabanja ngati mmene ndafotokozera kunena zokuti sinu nokho oyamba omwe ndithoti muchokera kubanja kwina abambo achokera kubanja kwina ndikupezeka zoti mwakwatirana. Mawu ana angakheorani kwa mawanja omwe sakumvetsetsana chifukwa wina akuchokera kwina wina achokera kwina? Ine kwa malangizo ane ndikuwauza azangawo amene anapeza ana aliso ndi ana kwina, ine ndikuwalangiza kuti atengerepo chisazo kwa ineyo kuti ine nali ndi ana kwina napeza sa bambo ali ndi ana koma timakhala bwinobwino osasiyanisa kuti uyu ndi mwana wakuti uyu ndi mwana wakuti. Ndiye ndikuwauza azangawo amene kumene ali uko aone chisazo kuchokera kwa ifeyo. Ndathokoza kwambiri kumene kwa Munthali mupekera malangizo otani kwa azibambo anzanu omwe ndithu anachoka kubanja kwina ndikapezanso mkazi wina oti ali ndi ana. Mukamalankhula ndifuna kuti muyang'ane ndithu anthuwo kuti athe kumvetsetsa bwinobwino malangizo anu. Malangizo anga ndi oti choyamba tiyike Mulungu pakati pathu, tizipemphera. Mukapemphera ndiye kuti Satana amachokapo, mabanja amakhala olimba pachikondi. Koma tikasiya kupemphera ndiye kuti ngakhale mkondani bwanji mabanja akusokonekera. Tiyeni tiyike chikondi pakati pithu, kuyikapo kupemphera, kuitana Mulungu atithandize pa zonse zovuta zonse. Ndithu tathokoza kwambiri mayi ndi bambo Munthali chifukwa cholola kuti tibwere pa khomo pano ndikuzamva zambiri ya chikondi chanu. Zikomo kwambiri. Menemu ndimene nditamaizira program yathu ya lero ya munakumana bwanji pano pa Mibawa Television. Lero tine ndithu kwa mfumu yayikulu Jalavikuwa mboma lija la Mzimba. Kumeneko ndithu timamva mbiri ya chikondi cha mayi Nanse komanso bambo Grant Munthali amene atifotokozera zambiri za chikondi chawo. Chimene chandisangalatsa nchokuti atifotokozera kuti mayi Nanse Munthali anayi ndithu kubanja kwina kumene ndithu kumeneko banja linasokonekera kamba kuti abambo anawasiya, maso bambo Munthali anayi ndithu ndi mkazi koma anasiyana chifukwa cha imfa. Ndipo iwo atakumana anagwirizana zokuti alelere ana limodzi. Chosangalatsa nchakuti banja lawo akukhala mwamtendere, akulelera bwino limodzi ana awonso akupereka ulemu kamba kuti chikondi chimene akuapatsa ngati makolo awo ndi chikondi chopanda tsankho. Ili likhale phunziro kwa ife tonse mawanja amene ndithutukaniko kwatirana kamba konera zoti wina ali ndi mwana winanso kwina ali ndi mwana mtima oti ine siningalole kuti ndikalere ana owapeza. Atifotokozera amene konera zoti ndizotheka ukhoza kulera ana owapeza. Ngati niyo anthu awiri ainake makondana mudziwenso zoti chikondi chanucho chimatha kusefukiranso kwa ana amene mukwalera aja. Komanso anawo ngati ainake mukondana anawonso sizimakhala zovuta kuti anawonso apereke ulemu kwa mayi kapena mkazi emwe akwalera, amene mayi kapena bambo emwe akwalera aja. Ndikhulupirira zoti anthu amene ndithu munali mchikayiko mwalimbikitsidwa kuchokera ndithu kwa banja la Munthali. Ine dzina langa ndine Winte Minhokea, ndithokoza kwambiri Ismail Hamilton maso yankho Kashingwe omwe anthandizira kuti program itheke. Zikomo kwambiri. Koma tuwakufusa tinakumana bwanji, antu wakufusa